Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añí ei video maze Rohingya fonná keéngorí computer maze type gorí fottí jiníccán record gorí ore onoráre deháiyum. Ummid gorí onorá jiníccán saiyóre kessú cíki faribá. Computer maze hoilla gorí leké jiníccánore sai faribá. Tóile ere duiyán jiníc gorá foribó computer maze lekíbolla buli ore. Ekkán óilde, computer maze zibá keyboard layout buli hoó, keyboard asé, ibá ek zaga zaiyóre bodola foribó. Ar eggúa óilde font zibá asé, font ore install gorá foribó. Font install goillé te ibá Microsoft Office or maze lekí faribá. Tóile foila sátor maze keyboard bodolibolla buli óile ze tará dui dhoilla jiníc gorí gorá foribó, uggúa óilde Windows 8.1 ze tará estemal gorér, ar uggúa óilde Windows 7 ze tará estemal gorér. Windows 8 point ze tará estemal gorér, ítaralla buli óile den dahór kuno zaiyóre zodi mouse logile endilla uggúa jiníc aibo. Ehón asóle héndilla aiye, tóile ere ibá aiye setting zodi click goillé, ere control panel asé, control panel click goillé endilla uggúa jiníc aibo. Toi ibá aile ere ibá zibá clock, language and region asé, ibá click goríba. Ar zodi ehón control panel zodi héndilla no ói, beci endilla gulmal mikká óiye de óile, beci óiye de óile, ere language zibá asé ibá click goríba, click goillé endilla ekkán jiníc ere aibo. Aile onorá ze ar mouse dehór, ere add a language hoiyóre leká asé, ibár maze click goríba, click goillé ere e nizottú, ere mani ekkán ekkán lekí aiccé de ere bútore hoddúr aiyér Arobi hoiyóre asé, ar mouse ziyót dehór iyót Arobi. Ibáre double click goillé ere bout decór bout dhoilla Arobi ókkol asé, ek ek decór ek ek dhoilla leká. Toi añí ere zibá añár computer maze diyí, añár computer o Windows 8.1, Saudi Arabia diyé tola ibá buli dehá zadde, dóro uggúa onorá ze hono decót diyóre, noóile double click goríba, noóile click gorí bade ei add zottót goríba, tóile híba goliyóre hondilla ói zaibó goi ere, onoráttu age ziín accíl, English accíl, Urdu accíl, iín ere ki ki dehá táibo, añáttu age English asé, Burmese asé, zate Arobi diyé ere Arobi accé. Tóile ekkán jiníc ógiyé goi. Toi híyanore, onorá zodi Windows 7 zetará estemal gorór, hítara zodi gorór de óile Windows 7 or maze jiníccán endilla gorí goríba, añí ere gorí raikki. Windows 7 or maze ere gujjattu zaiyóre start click goillé mottor, ere hoto control panel hoiyóre uggúa dekíba. Control panel zodi onorá click goillé endilla ekkán jiníc aibo. Otóba ehón dehái de endilla clock, language and region hoiyóre aibo. Ar zodi héndilla no óile endilla beci gorí aibo. Beci mikká asé endilla ekkán window óile, híyanor maze onorá ere region and language hoiyóre asé, region and language, ibár maze click goillé, tóile endilla ekkán window aibo ere. Window aile ere uore nise, uore leká asé de keyboard and languages, híyan zodi click goillé onorá ere ekkán endilla, hí under, mani híyanor nisottú change keyboard hoiyóre asé, híbare click goillé endilla ekkán jiníc aibo, híyanor maze ere, ere hoto keyboard leká asé, ere asé de English, United States ba ze hono onorá báca estemal gorór, hín ere tákibo. Baade ere denda hoto add hoiyóre tákibo, add ibá click goillé ere endilla aibo. Endilla uggúa window aibo, híyanor maze onorá Arobi ore basiba. Arobi basi, ze hono decór Arobi, añí diyé de Arobi, Saudi Arabia hoiyóre diyé ere, tóile Arobi 101 hoi asé, ibá choose goríyore, ere yiántu OK asé de, OK ibá click goillé, ere endilla ói zaiboi, tóile ere Arobi, endilla Arobi 101 leká táibo, baade onorá click apply goríba, click OK goríba, tóile font ibá onorá héçe góli goi. Toi font góli baade ehón onoráttu ki gorá foribó hoilé, gólde font ibáre office onorár computer ma lekí fare fán ki goríba hoilé. Toi lekí fare fán ki goríba hoódde, ibá óilde link, https://rohingyazuban.wordpress.com/about. Ibá fúrantir slash ibá dile faribá, no dile faribá, hono osubida nai. Ibá zeto onorá ibá goríba, ibá gutáiba, gutáile híbaye onoráre page ibár maze loi zaibo. Zibár maze Rohingya zubanor keyboard leká asé. Ere ki horof sibile ki nilibo hoddé endilla asé. Íbar fata íbar niso mikká zaile Eçé font download hoiyóre leká asé, héçe Rohingya Guaña leká, Nuri hoiyóre leká asé. Ibá zodi onora guto, gutaile sób faiba, endilla aibó. Aile denda hottú iyór maze Rohingya Guaña leká, Nuri hoi leká asé, ibár maze zodi onora click goró, eçé endilla jinis aibó. Onora open goille fariba, save goille fariba. Osubida nai, añí open loiyóre shortcut loi dehái. Open zodi goijjó, eçé moto open, ibá moille font, ibá ya font. Font óiye de ibá, ibáre double click goille endilla uggwá jinis aibó, eçé install hoiyóre yiántu leká asé ya. Install ibá maille moto añí no gorim, ki añáttu font ibá eçé install goijjé asé. Te font zetó tuáñra ibá zetó goijjó, tuáñrar computer or maze font ibá goli goi. Font ibá goli baade tuáñrattu computer ore reboot gora foribo, mani power loi félai moto, mari félai baade moto ziyán ta gora foribo endilla area. Reboot gori ar lekiba kengori ekkán jinis no aiyéra. Te lekiba hoódde kengori hoódde, lekibálla buliyóre, dóro tuáñra ehón Word document kúlila, start, program, ade double click goilla, double click gori onora ibá kúliyóre, eçé ziyántu font asé ya, font or yíantu nise zaiyóre, onora ehón zibá horof uggwá, font uggwá diyó, ibár nam óiye de Arif Nur Mazhari. Ibá lekí diba, añí font ekkán gori dhoóñr gori di, dhoóñr gori diba, te leká zafán. Ekkán jinis, arekkán jinis bodola foribo de, Windows 7 óile, yiántu uggwá EN hoiyóre leká táibo, eçé nise ya, eçé ya. Ibá zotó Windows 8, eçé keyboard uggwá asé, keyboard ibá ma leká endilla goille, eçé gura mikká ekkán arekkán keyboard asé. Windows 7 or ma yián no aibó. Toi direct leká endilla ekkán leká dekíba ya eçé. Eçé añáttu hoddúr font asé de hísabe Mema asé, English asé, ki ki asé. Yiántu ain hoiyóre Arobi uggwá leká asé ya. Arobi ibáre tuñí click goijjó mottor endilla Arobi leká aiccé. Dóro, Arobi hoiyóre aiccé, baade tuñí mozu héri diyó, baade lekíba de diya. Yala type goille Ruáingga aibó, Ruáingga, ekka lekí no zani de, ekka asé leká forto. Ruáingga. Tóile ehón leká to, lekár lain to banda hottú aiyér, eçé hottú lekíle, añára to den, mani banda hottú dekíte ekka ulda fulda lage. Tóile eçé uore aiyóre, ibá yiántu uggwá jinis asé, ibá zodi endilla gori gutódde click goródde óile, toi leká beggún dendekka aái zaibói. Dendekka aái gile goi, mani lekíle lain beggún denda hottú aái zaibói diriya. Endilla thík, endilla ói zaibói goi. Toi dóro, beggún lekíba leká, leká beggún endilla ói zaibói ya. Toi ar zodi hono sual táile, message di fariba, incállah zodi fari, mosjid giyé. Assalamu alaikum.